Bookey, qaraqalpaq tilindegi audiokitaplar platforması inam etedi. Audiokitap. Perdeǵaliy Dabılov, «Júrektegi jańǵırıq». Ata-anama. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı, bir ómir terbetip alaqanında kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı, tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Demleri ǵániymet hár bir adamnıń, máńgige jaynamas ómirdiń gúli. Qánekey, bolalsam ata-anamnıń beliniń mádarı, kóziniń nurı. Raxmetler aytayın qolınan uslap, shámenzar baǵlarǵa kireyin baslap, dúnyanıń islerin bir shetke taslap, ulıń bop turayın, bir hadal ulıń. Úlken úy. Ata-anam jasaǵan úlken úy, ómirge jollama bergen úy, balalıq bazarım qaynaǵan, men ushın dúnyada kórkem úy. Mehirden nur emgen sanamız, qıl ótpes bir qorǵan aramız, bárin de nar kibi kótergen bar edi-aw ata hám anamız. Ákejan, saǵındım ózińdi, anajan, saǵındım kózińdi, qayǵı-muń neligin bilmegen, saǵındım balalıq gezimdi. Tań ketip keshqurın jıynalǵan, bir adam kórmedim qıynalǵan, shadlıqqa bólenip hámmemiz, úyimiz bayramǵa aynalǵan. Táriyplew qıyın ǵoy sóz benen, baxıttan jaynaǵan bul kózler, tórt jaǵım qublaǵa megzegen, ata hám anamız bar gezler. Waqıt dep atalǵan jeyrandı, tutalmay aqılım hayrandı, boldım bir shiyrin tús kórgendey, sol demler ertekke aylandı. Bir basqa túsedi kóp isler, táǵdirge biz kónip baramız. Kóp endi tawsılmas táshwishler, joq endi ata hám anamız. Júrekke dárt salǵan árman kóp, janashır doslar az, jalǵan kóp, jabılǵan úlken úy esigi, biz ósken sol gáwjim qorǵan joq. Ata-anam jasaǵan kórkem úy, tolısı shaypalǵan bir kem úy, dárt shegip, sen awır gúrsinip, kimlerdi kúteseń, úlken úy? Bayǵus ana. Jora-joldas atqa minseń tek, aǵayiniń qolıńa qarar, tek bir insan aman kelsin dep, bayǵus anań jolıńa qarar. Tanıǵan jer boyıńdı sıylap, tanımaǵan tonıńa qarar, ishpey-jemey perzentin oylap, bayǵus anań jolıńa qarar. Dushpanlarıń bir sumlıq giznep, dostıń ishki sırıńdı alar, seniń isiń dúnyanı gezbek, bayǵus anań jolıńa qarar. Anańa hesh waqıt tappadıń, ul bolmadıń kúnine jarar, dúnya taptıń, baxıt tappadıń, anań ele jolıńa qarar. Búksheygen shal qábir basında, bezildeydi ızǵırıq samal, bir jazıw bar mármer tasında, bayǵus anań jolıńa qarar. Watan ushın. Bir qudanı jaylań kewil xanasına, bir qudanı jaylań kewil xanasına, iyne shanshar jer qalmasın gúman ushın. Tasalanbay jawız kúshler panasına, saya turmas nur bolayıq Watan ushın. Kóziń qızıp ózge baǵdıń almasına, ardan keshpe waqtı xoshlıq dáwran ushın. Zar bolarsań óz úyińniń jarmasına, jasa, bir kún bolsa da sen Watan ushın. Túsip qalǵan dúnya jılan ordasına, biygúna qan tógilmekte shırwan ushın. Piri ele tańıladı arqasına, bul kózlerde qatıp qalǵan árman ushın. Balta ursa ózi otırǵan shaqasına, jaza tayar onday máńgúr nadan ushın. Qol kóterse námárt tuwǵan anasına, keshirilmes qıyanet ol Watan ushın. Qáne endi málham bolsaq jarasına, birew hámme, hámme jalǵız adam ushın, gúller eksek kewildiń keń dalasına, hámme qosıq aytar edi-aw Watan ushın. Kók maysalar ósken hátte tam basına, haq názerin salǵan biziń taman ushın, qustıń párin tósep qoysa jambasıńa, al ózimiz ne isledik Watan ushın? Baxıt qonǵan Sır hám Ámiw jaǵasına, shúkir áyleń tınısh-tatıw zaman ushın, qanat bolıń danıshpan el aǵasına, bir bolayıq ózi tánha Watan ushın. Jumbaq. Tunshıǵıp patas shań ugardan, biz ushın kislorod shıǵarǵan, biyhúrmet, biyminnet berer jan, daraqlar, daraqlar, daraqlar. Taw-tastan jol tawıp kóz ashqan, sıńǵırlap kúlkisi nur shashqan, arteriya venaǵa tutasqan bulaqlar, bulaqlar, bulaqlar. Tamırı shól tósin burawlap, alar suw táńirisin jılawlap, ósedi shoqtayın lalawlap, jantaqlar, jantaqlar, jantaqlar. Hesh ǵárez oyı joq jasırın, biyhazar, biyǵubar hasılım, tilsimli, sıyqırlı qosıǵım, kiyikler, marallar, ılaqlar. Payızlı háwlide uyası, nápákke túspeydi sayası, qarlıǵash, qanday qus ırası, al biz she, qıynaydı soraqlar. Gúnań kóp, qay bezben tartayın, qátede men páske qaytayın, túsinbedim, ırasın aytayın, sheshilmes jumbaqsız adamlar. Qara tallar. Eh, tallar, wah, tallar, qara tallarım, ıssı hám suwıqqa kóngish janlarıń, janıńnan jan úzip bergendey sonsha, bar shıǵar qara kóz monshaq ballarıń. Sen ushın sulıw sóz aytpayman artıq, em ete almaysań jarańa tartıp, sırlarıń, dártleriń kúndey ráwshan, qálbimniń tórinde turǵan bir sandıq. Insaniyat aldında tájim qılasań, tańda samal menen bázim qurasań, júregime taza hawa toltırıp, óziń shań-tozańdı jutıp turasań. Mártliktiń mánisin sizler uǵasız, baltadan taysalıp qashan buǵasız, besik bop terbelip yaki qada bop, jayǵa súyek bolıp ótá shıǵasız. Eh, tallar, wah, tallar, bayǵus tallarım, júyi-júyinen sótildi ǵoy janlarım, jazdıń mıs qaynaǵan ıssılarında teńgedey kún túspes sayamanlarım. Dúnyaǵa ózi dep kelgeni jalǵan, bir awır gúrsinip oylarǵa talǵan, jazda tábiyattı kiyimge malıp, qısta bayǵus ózi jalańash qalǵan. Mehir-muhabbatqa tolı qushaǵı, ólip tiriledi haq nus mısalı. Janın qurban etken perzenti ushın kóz aldımda turar ana tımsalı. Jalǵan hám shınlıq. Ey, xalqım, men seni súyemen desem, bálkim jalǵan bolıp tiyer qulaqqa, qıp-qızıl ótirik, tek sırtı hásem, kóksimdi tutaman dewde jaraqqa. Aytayın degenim, bazı birewler iynedey xızmetin minnet etedi. Senlik perzent janın tigip girewge, únsiz mıyıq tartıp ólip ketedi. Aral dárti. Kózlerim ráwshan edi, ol endi qumlı. Kewlim shadıman edi, ol endi muńlı. Qurı sózden góre, qurı sózden góre, aspanu zámindi gúńiretken, sahra shóldi titiretken Aralǵa bir tamshı, mıń tamshı, million tamshı suw kerek, óytkeni ol Turanǵa júrek.